ngan ini na pamatian naton ang mga pulong han kalipay, abaton naton ang kamingaw han mga pangandoy. Namnamon naton ang katamis han aton puplongon. Dinya 105.3 MSFM, siday ha mga horing han haropoy. Hakada sugad niyatak na aton pamamatian, ang mga siday nga iyo hinimuan. Siday nga iyo ginpadara, siday nga naggagahin hinggugma o paghingyap. Siday nga ginukukuring han haropoy, dinhihini nga bahin han aton programa. Siday ha mga huring han haropoy. Nga nga gabi atong babasahon, ino sa nga siday nga akong hinimuan. Ini nga siday, ang aton inspirasyon, ang aton kasangkayan, mga hinigugma nga kababayinan, ila binagod nga nagsasalinurog kita yan na han National Women's Month. An uluhan han siday, hausa katasa nga kapi. Adin siday para iyo. Hausa katasa nga kapi. Ang paghigugma na susukol hin mga pag-alagyam. Hadto na aserpa ang mga paabat hasurat paghigugma. Kataliwan nagmamalipay kun mayda tsokolate. Nagmamatamis naman kung mayda pula nga rosa. Kundi kung hugpungon ini nga tanan, rosa, tsokolate, surat paghigugma, iba ang girok nga maaabat. Iba ang kurog na lalatay hakasing-kasingan. Iba ang huring hanaropoy nga nadulot hadughan. Taya na alagsa nala ini nga pangalimyon ang rosa. Napapara na ang mga litra didaan mga surat. Tabanaw na ang kanamit ug katamis han tsokolate. Pisan kung na maglabay na ini nga higayon ha aton. Ayaw hingalimti nga an kapi nagtitikarasa. Kung ini ginsasaruan naton nga duha. Hausa katasa nga kapi, usa nga siday para haaton nga tanan, ngan kabahin ini, ang aton programa, siday ha mga huring han haropoy.